Mañan lo ta un dia mas crucial den busqueda pa un director medico na hospital. Prome cu yega na un scenario asina, mester nombra un hunta di supervision cu ta esun cu despues lo mester dicidi riba un director medico nobo y un director general nobo. Gobierno a reuni tur dia aki cu diferente partido, pero na final no a logra alcansa un acuerdo. Ora yega na un protocol, partidonan despues a bay mas leu di otro y e hunta a tuma su retiro. Mañan lo papia cu tur envolvi atrobe pa mira si por yega na un hunta di supervision nobo. Na e momento aki, door di retiro di miembro di Raad van Toezicht, tin dos miembro cu ta miembro di gobierno. Nos a haci un apelacion pa nan keda un rato, pasobra si no tin un bashi, anto no tin ni miembro pa apunta miembro nobo. Anto nos a apunta nan pa keda un rato, lo cual nan ta coopera cu ne tambe, pa asina por nombra miembro nobo di Raad van Toezicht y minister Schwengle na e momento aki ta repasando diferente candidato cu tin conocimento, tin experticio, pero importante tambe cu tin un variacion di punto di salida. Tin biaha nos tin hopi persona cu tin un conocimento amplio, profesional, pero falta e toque di flor, di unda hende ta traha, e trabou, inquietud di trahador, di empleado, y nos kier pa den Raad van Toezicht nobo aki, tur cos ta cubri, funcionamento, parti di finanzas, vision pa cu un hospital tin cu opera, pero tambe cu tin aspecto di comprendimento di kico enfermera nan ta desea, kico dokter nan ta desea, pa tin un bon contacto cu esnan cu ta duna e servicio dia y anochi. Gobierno no kier warda mucho riba e asunto aki, ta poniendo presion necesario riba tur partido pa yega na un solucion rapido pa continuacion di trabou den nos hospital. Un fecha pa por nombra un director medico nobo no tin, como cu e proceso pa nombra hunta di supervision lo mester cana su trayectoria prome. Tin un emergencia grandi di budget pasobra cu nos tin un periodo hopi hopi grandi pa hospital. Net mi tin cu bisa ta tin un trankilidad nobo den hospital desde cu Dr. Falconi a tuma over, por sinti toch un ambiente positivo, den empleadonan hopi confiansa, toch un sentido cu awo tambe nan ta mira cu nan tin contacto cu esnan cu ta dirigi e hospital y cu nan pensamento nan ta tuma na cuenta. Esey ta un aspecto cu sigur mester continua. Y otro aspecto cu ta importante ta cu e hospital tambe wordo renoba y tambe tin un ampliacion hopi grandi y pa e proceso ey por cana bon, mester tin un bon dirigencia di hospital pasobra mester bay cuida e trato di pashent den hospital. Construccion ta trece hopi stof, ta trece hopi zonido, e compania nan cu ta envolvi ta profesional, nan a yega di traha hospital, dus nan sa di aspecto aki, pero nos lo kier pa hospital tambe ta bon organisa pa continuamente por supervisa cu tur e desaroyo positivo aki no tin ningun consecuencia ariba e calidad di cuido den hospital. Prome Minister Mike Eman a bisa cu personalmente el a nota un trankilidad na momento cu Dr. Jaime Falconi tabata na cabes di organisacion y for di empleado e ta haya mas bon recomendacion pa Dr. Falconi. Di otro banda, el a bisa cu cartera di salud publico ta den man di Dr. Schwengle, un especialista cu tambe a sali for di hospital y cu tin bon conocimento di funcionamento di organisacion y di cuido general. Minister Presidente a pidi pa tur hende duna Dr. Schwengle espacio necesario pa por husga pa su mes, aunke cu ta sigur cu na final e lo haci esey cu e pashent semper den mente.